tous pour la confiance. Merci pour les différents partages et surtout l'accompagnement. C'est votre Mariam Touré Mbete pour les intimes. Vous l'avez constaté, nous avons eu échec hier. C'est ce que vous voyez en image. Ɗum ɗo fof ombitaama. Haray musiɓɓe, nous sommes toujours au village Nembiro. Haray piiji ɗin ɗi welaa fii, en toute sincérité, kamɓe tigi hanki ndiyan naatano ɓe ka suudu moƴƴa. Kañum yummiraaɓe ndiyan ɗan naatuno moƴƴa ka suudu hanki ko fota wona e seeɗa. Parce que hanki y avait une forte pluie. Ko tawata dégâts ji buy wanno ka meɗen gaaɗe. Kono alhamdulillah. Haray ko anndintingol on, contrat mo waɗɗen on ka aranun woni ko heɓuɗen échec, kono piiji ɗin fof koddiri e Allah. On tient bon. Mais néanmoins, on compte aussi refaire un autre contrat. C'est-à-dire, on descend en bas, nous avons choisi un endroit ici à 400 mètres de chez Néné. On anndi non, non, si tawi woni Allah okki en ndiyan, haray il faut forcément faire un forage à la pompe solaire. Parce que à 400 mètres, Néné waata yahugol han ton, ƴoggol ndiyan ɗan. Mais hiɗen yaade jooni ndaaren si Allah okkora en ɗon ndiyan. Ndaaren, si en heɓay roche ma ɗum, si tawi woni Allah okkora en ndiyan. Toroɗen ɗum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala on. Nous avons déjà choisi le lieu là-bas avec les vieux d'ici. Kamɓe tigi ɓe inni e waru ɗon jooni, jooni ɗe yaari jippinen barki ɗon. Haray non ko adii kon hiɗe weltani julɓe Allah ɓen fow. Kala wonɗo ƴettude temps muɗum suiva émission ji men ɗi, like émission ji ɗi, haray welaa fii. Haray fahintin en watte kadi en toroto Allah, Allah subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah newnan en, yo Allah ittan en maapunde men, yo Allah ittan en anndeeji men ɗi fow musiɓɓe. Kala ittoowo sadaka mbuuɗi, itte sadaka fii miskiina ɓen, yo Allah newnan on tigi heɓa jawdi laaɓundi, hara ko jawdi ndi Allah waɗi barke e mum. E okkora kadi koye pay ko waɗe ko examen ko fow, parce que vraiment, nous les mamans aujourd'hui, on souffre énormément. Moi, ma fille était malade hier, la peur était en elle, et puis ce matin aussi, je l'ai accompagnée ka centre makko, kanko e gore makko ɓe, avant de venir au travail. Yo Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala ittan annde giɗi nene ɓe fow, yo Allah okkor pay ko examen maɓɓe on. Waɗɓe ɓen kadi brevet, yo Allah okkor ɓe, yo Allah waɗɓe ɓen kadi bac, yo Allah okkor ɓe. Hara yo Allah newnan en enen kadi waawen golleeji men ɗin no dagori, hara ko Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala no dagirde non piiji ɗin. Hiɗe weltani julɓe Allah ɓe fow musiɓɓe. Ko Mariam Touré Mbete pour les intimes. Jooni ensemble, on va aller. Ousmane, Mayi, Mayi non. On va aller encore faire ailleurs, à 400 mètres de chez Néné. On va le faire, Inch'Allah. Merci à tous pour la confiance. Eɗen tori Allah, yo Allah newnan men laato. Faale men hari ko heɓugol ndiyan ɗan gila hanki. Kono ko ni Allah lanɗo muuyiri. Donc on vient maintenant. Ado moƴƴuru. Hara en huɓɓitike ka maɓɓe ko yahata wa 400 mètres à 500 mètres. Haray ɗo si tawi woni ndiyan heɓi ko ma pooɗo e ndiyan ɗan addanen ɓe, hara cuufi ɗi wona e ka maɓɓe. Toroɗen Allah taw yo Allah okkor en ndiyan ɗan. Kono lantan inni hanta ko pellet Allah jaɓi sadaka ittaaɗo on. Parce que Allah ko annuye on suti musiɓɓe. Haray fow meɗen hiɗe yangori gootum, hiɗo yangaade toon fii haɓɓugol jawle. Menen kadi meɗen kippani e yangi ɗin, yangiji ɗin ka teere. Haray welaa fii, mais on tient bon. En tout cas, il est 8 heures, j'anime cette émission dans ce village. Merci à nos millions de partenaires. On va suivre la machine. Vous avez vu la machine ? Nous avons choisi un endroit ici. On va aller voir là-bas. Yo Allah okkor en ndiyan, Allah mi torike ma. Ye? No woni maapa moƴƴa wallah. Voilà, mais en tout cas, nous avons choisi ici encore. Donc, merci à tout le monde pour la confiance. On s'apprête pour commencer le travail. Bye. Voilà, musiɓɓe, c'est le nouveau contrat qui est là. Nous sommes toujours dans le village de Néné, mais cette fois-ci, nous sommes à 450 mètres de chemin, hein. Ah oui, il faut le reconnaître, c'est pas une chose qui est facile. Mais c'est le travail qui nous oblige, hein. Merci à nos millions de partenaires. En torike Jooman on, kanko waawi jigiti, yo Allah newnan en. Heɓen ɗo ndiyan okkoren neene meɗen e hoɗo ngon fof, musiɓɓe. Haray en tori ngal ɗon ballal ko fii Allah wooti annabiijo. Ɓe weltani julɓe Allah ɓen fof. Allez, souhaitez-nous bonne chance. Yo. Ah oui, ce boulot n'est pas du tout facile, mais on tient bon. En tout cas, Allah jaɓi kañum sadaka on, parce que déjà, l'intention vaut mieux que l'acte. Merci à notre sœur qui a préféré garder l'anonymat. Merci à toutes ces bonnes personnes qui nous suivent de près ou de loin, qui nous accompagnent dans tout ce que nous faisons. On dit Alhamdulillah, mesdames, messieurs. C'est pas un boulot qui est facile, wallah. Le stress, la fatigue. Et qu'Allah nous protège, qu'il nous donne la chance de prospérer davantage. Voilà, musiɓɓe. Haa jooni meɗen waɗde golle ɗen, kono ɗo kadi roose heɓaaki tawo. Ndiyan kadi la même chose. Mais musiɓɓe, faynti meɗen fawi e Allah. Eɗen toŋini yanta ko pellet. Allah non subhanahu wa ta'ala o walla en. Wallira en no moƴƴiri. Eɗen tori julɓe Allah ɓen fof de faire des prières pour nous, pour le village, pour notre Nene Biro. Voilà, il prépare les tubages aussi. Voilà, tubage ɗi ɓe ndaara kadi, ah, si ça va venir, hein. Parce que chez nous, à Mamou, ici, réaliser un forage, obtenir de l'eau, c'est tout un problème. C'est pas évident, surtout dans les villages sur la route de Balai, là, c'est très compliqué. Haray ɓe laafi, mais alhamdulillah, on va tenir bon, l'espoir est permis. En tori Allah, yo Allah jaɓan en, yo Allah newnan en, waawen ittude o sadaka ɗo e jam moƴƴere. Donc déjà, nous avons fourni pas mal d'efforts, hein, hanki e hannde. Mais bon, on tient bon. Ils sont en train de se démerder pour mettre les tubages, ce que vous voyez en image là. Merci à tous pour l'attention, pour la confiance que vous nous accordez à tout moment. Merci pour les millions de partages que vous faites à longueur de journée. Vos différents appels, vos encouragements, ça nous va droit au cœur. D'ailleurs, ça nous encourage très bien. Et nous demandons donc l'attention de tout le monde de mieux partager les émissions, de les liker, de les suivre pour mieux comprendre l'objectif de cette organisation Assistance Humanitaire d'Urgence qui fait partie aujourd'hui des meilleures organisations en Afrique, même pas simplement en Guinée. À travers les différentes activités que nous réalisons sur le terrain, c'est vraiment énorme. Grâce à nos partenaires de confiance, on se réveille aujourd'hui encore et nous sommes samedi, hein, nous sommes samedi aujourd'hui. Allez, mes amours. Voilà, o yimɓe waɗde tubage ji ɗin. Waaw. Voilà, musiɓɓe. C'est un lourd travail, hein. Prions Dieu que Dieu nous donne la chance à avoir de l'eau ici. Eh,